Sé bhur mbeatha. Is mise Áine Uí Fhoghlú agus is as Gaeltacht na Rinne i gContae Phort Láirge dom. Tá 3 chnuasach filíochta foilsithe agam agus tá mé ag obair i láthair na huaire ar an gceathrú cnuasach. Ba mhaith liom mo bhuíochas ó chroí a ghabháilt le Coiste Crossways Trasnú as ucht a gcuireadh le bheith páirteach i bhFéile Fíorúil na bliana seo. Maidir leis na dánta a léifidh mé daoibh, ní bheidh leagan Béarla agam ach ar chuid acu. Agus ní aistriúcháin liteartha iad so, áfach, ná aistriúcháin ar chaith mé mórán ama leo. Ní áirím mar dhánta iontu féin iad. Níl iontu ach méar ar eolas don éisteoir. Some of the poems I'll read for you here are followed by an approximate translation, which I've done merely to give you an insight. Generally speaking, I don't consider the translations to be poems in their own right. Cuirfidh mé tosach ar mo chuidse den ócáid inniu le dán darb ainm 'Cealú'. Tagraíonn an dán seo do scéal leanaí Thuama a tháinig chun solais le blianta beaga anuas, agus tiomnaím an dán don mbean a dhein obair na gcapall leis an scéal a nochtadh dhúinn. Seo an chéad uair agam ag léamh an dáin, agus tá súil agam go mbeidh sé san áireamh sa chéad chnuasach eile uaim. Cealú. Do Catherine Corless. Shéid tú briocht san aer is d'éirigh ina ghaoth a ghríosaigh an spéir uachtarach chun stoirme. Thosnaigh ainmneacha ag guairneán anuas mórthimpeall ár gcluasa ina gcáithníní sneachta síobtha, gach lobhóg ina anam bídeach bán beannaithe. A tháinig ar an saol san áit ná raibh gnó ag mná dá bhfoltanna macnasacha, dá n-ainmneacha smeartha, dá ngáirligh iomarcacha, dá bpeacaí marfacha. Céim ar chéim, brúdh siar lánsluaiste measúnachta ina mbéal á mbalbhú, is nuair a tháinig a ndonnú, shlog an leaba gan trua luí seoil gach fuarlóg coiscithe. Ansan, i málaí scuaite sac éadaigh, fágadh cuail na gcnámh ina gcodladh fés na réalta, na balbháin bheártha ina ndiaidh ag caoineadh, reacht is riail, giota ar ghiota á gcur ar neamhní. Bolgam ar bholgam, paidir ar phaidir, masla ar mhasla. Go dtí go raibh gach corp, gach sprid, gach ainm, gach anam, gach leanbh, gach ainimh, gach ainghníomh cealaithe. Scrígh mé an chéad dán eile do chara liom a chuaigh fé scian san ospidéal tamall éigint ó shoin. Nuair a chuir mé a tuairisc tar éis na hobráide, sé an rud a dúirt sí liom ná gurbh í an dúiseacht i ndiaidh na hobráide an chuid ab fhearr ar fad de. Samhlaíodh dom go raibh dán i bhfolach ina cuid cainte in áit éigint, agus seo chugaibh anois toradh mo chuid samhlaíochta. Níl aon teora le dúiseacht. Tugaim dóibh a bhfuil agam. M'ainm, tuairisc gach ainimhe dá raibh ar mo shinsir siar chomh fada leis an gclochaois, mo chuid fola, mo chuid fuail, mo chuid éadaigh, mo mhála giúirléidí oíche. Tugtar dom thar n-ais m'ainm is ceanglaítear go daingean ar eagla go malartófaí aon bhall díom ar bhall d'éinne eile i seomra na bpáirteanna spártha. Tá fear cneasta ina chóta búistéara a' déanamh léarscáile dem chraiceann, ligim mo ghuí go dtuigfidh an tiománaí teanga na gcomharthaí bóthair nuair a shroisfidh sé an crosaire cinniúnach. Tugtar dom leaba ar ghlinne agus ar uacht an tseaca. Seolann mná sneachta tharam, siar is aniar, is ar deireadh thiar brúnn an biorán suain uaim sa smúit iad. Leigheann siad siar i slaod geal ceo. Is titim as gile an tseomra. Go mall, righin, osclaím mo shúile. Féachaim ar chaol mo láimhe chun a chinntiú gur mise mise, deisithe is fuaite, gan aon chuid díom imithe amú. Deoch sonais dom gach bolgam aeir is creid uaimse, a chara, ná fuil aon teora le dúiseacht. Baineann an chéad dán eile atá agam anso leis an nóimeant san nuair a chíonn tú rud scanrúil ag titim amach go hobann, go moillíonn an gníomh, geall leis, os do chomhair. Tagraíonn an dán áirithe seo. Don bpointe boise ar dhíoch bean dárb ainm Carmen Proetta amach fuinneog a hárasáin, tráthnóna Domhnaigh, agus go bhfaca sí bean óg dárbh ainm Máiréad Farrell á cur chun báis. This poem relates to that feeling of slow motion we get when something shocking happens in the blink of an eye. It attempts to capture the moment when a woman called Carmen Proetta looked out her apartment window on a Sunday afternoon and witnessed the execution of a young woman called Mairéad Farrell. Ardtráthnóna. Greanta go haigéadach i scáthán a dhá súl buanaítear an scáil. Gruaig ar shnas na gcastán a seoladh go héasca trín aer is an ceann ag iompó le hiontas. Seang lámha á síneadh go grástúil i dtreo na spéire, a nochtadh riasta na beatha snoite ar a basa. Crobhaing fiúise ag bláthú go hobann ar a T-léine, díreach fén gcíoch chlé. Corp á rothlú go bíseach go talamh, tráthnóna Domhnaigh. Mid-afternoon. Acid etched in the mirror of her eyes the reflection is fixed. Hair, shiny as a polished chestnut, sailing slowly through the air as the head turns in wonder. Slim arms stretching gracefully skywards, exposing lifelines carved on her palms. A fuchsia cluster blossoming suddenly on her t-shirt, just beneath the left breast. A body spiraling to ground on a Sunday afternoon. Ón uair a baisteadh mé im leanbh dom, níor leag mé súil riamh ar mo mháthair baistí go dtí an mbliain 2010, nuair a bhuail mé léithe den chéad uair. Turas a thug i bhfad ó bhaile mé dtí an Airgintín. Baineann an dán seo leis an gcéad teangmháil san a bhí againn in aerfort Bhuenos Aires. La Madrina. Ba bhreá liom dá bhfaighinn a rá gur cham liom an lá a thug tú id bhaclainn chun na háltóra mé, inné i bhfad i gcéin uainn, ach shásaigh an saol ná beadh ann ach bréag. Sceineann chugam scéalta lenar oileadh fadó mé. Nuair a bheirimid barróg ar a chéile lastar romham machairí gréine, ceol Laidineach is damhsa mire, Viva los Che, a dhuine! Lonraíonn solas d'anama síos conair na naoi mbliana is 24 ded scéalsa féin, ar thit mo scáilse ann tráth dár saol. Amach linn sa tsráid. Ar éigean go dtugaimid aird ar ghlaise na maidine ná ar lámh bhrádánach na spéire dár mbaisteadh beirt in éineacht. Agus le linn an ama a chaith mé sa chathair ghleoite sin, thug mé lá i gceann des na siopaí leabhar is áille ar domhan, sé sin an Ateneo. Amharclann a bhíodh sa bhfoirgneamh úd fadó, agus cuireann an dán so síos ar an áit agus ar eachtra ana-ait a thit amach dom le linn dom a bheith ag gliúcaíl ar leabhar filíochta leis an bhfile Pablo Neruda, a bhí díreach bainte den tseilf agam. The poem that I've just read relates to my first meeting with my godmother in 2010, since the time she took me in her arms at the baptismal font many years earlier. The next poem recalls a bizarre coincidence which happened to me during my stay with her in Buenos Aires, while spending a day in one of the most beautiful bookshops in the world, the Ateneo. I had just begun flicking through a book of Pablo Neruda's poetry, which I had randomly taken off the shelf, when a young student seemed to come from nowhere and began to recite lines from the very poem I was reading, which she couldn't see, into my ear through a long pipe, something like a didgeridoo. Tráthnóna san Ateneo. Tá cuma na bhflaitheas ar an áit seo, frescos Orlandi go hard os mo chionn, nótaí gutha Gardel le freagairt do mo chuid smaointe, ar amharclann a líonfadh le mílte mar a stadfadh gach croí ag bualadh amach tango a n-anama. Dá samhlóidís go ngéillfeadh an rabharta úd dos na mílte seilfeanna is na milliúintí scéal a thabharfadh leo a ndraíocht féin in am trátha. Ach dén saghas tuar é seo is mo lámh ag iompó leathanaigh de línte Neruda? Go dtiocfadh iníon óg léinn im threo agus go n-iarrfadh sí cead na línte céanna a dh'aithris as a cuimhne trí phíobán fada mar chogar chugamsa. Cleachtas ait dá cuid. File le Dia! Líonann mo chluais lena hortha. Is geal liom fós briocht an chogar mogair sin a chuir sí liom. Amhail í a mhealladh faram, cuardaím im radharc í, cuardaíonn mo chroí í, is níl sí liom. An afternoon in the Ateneo. This place looks like heaven with Orlandi's frescoes overhead, the notes of Gardel's voice echoing my imaginings of a theatre filled with thousands, where every heart would stop beating out the tango of its soul if it thought for one minute that such a flood wave could ever yield to thousands of shelves and millions of stories, which would in time bring their own charm. But what sort of omen is this, as my hands turn the pages of Neruda's lines, that a young student should come my way and ask permission to whisper those very lines from memory through a long tube into my ear? What a strange convention! Crazy poet! She floods my ear with magic. I still feel the spell of that hugger-mugger she lulled me with. As if to bring her near, my eyes search for her, my heart searches for her, and she is not with me. Baineann an chéad dán eile seo le téama an fhoréigin teaghlaigh. Tá sé ar fáil sa chnuasach Ar an Imeall a foilsíodh sa mbliain 2011. The theme of this next poem is domestic violence. It tells its own story. Ná habair. Ná habair liom, a chailín, gur bhuail ciumhais an dorais tú aríst. Nach ort a bhíonn an mí-ádh. An cuimhin leat an lá go raibh ort dul amach agus an níochán a thabhairt isteach ón líne? Agus pé rud a tháinig ort, n'fheaca tú an madra féd chois, agus sea, síos leat ar d'aghaidh, ceann ar aghaidh, is bhí a rian ort ar feadh coicíse. Bogha ceatha fé do shúil. Ná raibh aon phota óir féna thúin. Is borradh fé do bheol. Dáiríre, a chailín, níor mhór duit a bheith níos cúramaí. Don't tell me. Don't tell me, girl, that the edge of the door got you again. Aren't you the unlucky one? Do you remember the day you had to go out and bring in the washing from the line? And whatever came over you, you never spotted the dog under your feet, and yes, down you went, headlong, face first. And you bore the signs for a fortnight, a rainbow under your eye, with no crock of gold at its end, and your fattening lip. Really, girl, you'd need to be more careful. Anois, nuair a bhíonn sé de mhí-ádh ort a bheith a d'iarraidh plé le maorlathas an stáit in Éirinn, is mó de cheataí ná de ábhar bróid duit d'ainm agus do shloinne a bheith i nGaelainn. Cuimsíonn an dán seo a leanas a lán eachtraí beaga is móra, agus rud beag áibhéil caite isteach ina measc, is dócha. Rudaí a bhain dom le mo linn. Ach an ceann ba mheasa ar fad, is dóigh liom, ná an uair a diúltaíodh cóir leighis a chur orm san óispidéal agus an bhagairt go gcuirfí fios ar Ghardaí muna dtabharfainn m'ainm as Béarla. Ach, ar ndóigh, tuigimid go léir, an rud ná fuil agat, ní bhfaighidh tú é a thabhairt uait. Mar sin, seo chugaibh What's That in English? M'ainm, a d'fhiafraigh sí. D'fhreagair mé. What's that in English? Mhínigh mé go réidh, mar is umhal lucht ainm Gaelainne, go mbeadh sé mar a chéile i bpé teanga ba mhian léi. Ó sea, ar sí, go cneasta, ach do cháipéisí is teastais an t-ainm Béarla a bhaistear anso. Is nach saonta dall a bhí mise. A shíl go mbreacfadh peann pé rud a dhéarfaí leis a scríobh. Ó, ní hathair sí an ríomhaire! Ná tuigeann tú, ná tuigeann an ríomhaire na hainmneacha Gaelainne. Agus bhí a chruthú aici taobh léi. Thaispeáin sí dom go mórálach, mar a bheadh bonn óir buaite i bhfeis aici, an trófaí. Liosta fada ríomhráiméise, i dteanga éigint nár tháinig lucht a labhartha ar an saol fós. Anois mar sin, let's get down to business please. An é Murphy nó MacMurrough, mar bhí Murchú aici anuraidh, ba chuimhin léi? I'm getting good at these. Bhí san go breá gur tháinig lá gur tharla éigeandáil is gur theastaigh cabhair ó chloigeann cnagtha. Sheasaigh an bháirseach os mo chomhair. Name? Bhí's agam gur dhócha go mb'fhearr seans snách agus snáthaid a dh'fháilt uathu chun go ndeiseoinn mé féin, ach seo linn aríst. No, no, in English, please! Agus thosnaigh radharc a 503 de ghníomh a 1009 den scigdhráma searbh. Chrom mé ar an litriú, ach mhéadaigh ar a fearg, I'll send for the police aici mar bhagairt. Is sa deireadh ghéill mé gurbh fhearr dhom a bheith fé ghlas i ngéibheann, is lean an fhuil le sileadh as mo phlaosc Gaelach. Thánaíodar. Name? a d'fhiafraigh an Garda go míshásta. Ní rabhas féin róchinnte fén tráth so, is thugadar an biorán suain dom gur dhúisíos i seaicéad srianta i gcillín beag bán, mé féin is m'ainm cadránta. Is mhúin sé seachtainí dóite ansan dom gan a bheith ag lorg trioblóide is ag cur donas is stró ar státseirbhís Fódhla. Dheineadar lobotomy is stoitheadar as an slí mo bhéasa aite díchéillí. Bhaineadar amach na seana-chuimhní ar m'ainm agus mo shloinne chun ná beinn go deo aríst ag crá lucht na n-oifig stáit. Anois thá mé measartha, múinte, umhal, béasach, deorthúil, comhoibritheach, neamhéilitheach, réasúnta is tuisceanach. Im ghnáthdhuine. Is nuair a fhiafraíonn cléireach What's that in English? géillim gan aon cheist don Bhéarla. My name in English? Of course, a deirim. It's Beauty, daughter of the sea warrior, sometimes misspelt the sea hound, married to grandson of the sea pirate. And wasn't that some alliance? Níl sí cinnte an gol nó gáire a bheadh tráthúil. Agus an dúshlánach athá mé nó fós glan craiceálta? As cúinne mo shúile, leathchliathánach, chím mo cara ag comhrá go sásta le beirt fhear óg ón iasacht athá ar cuairt anso le mí anuas. No! No need to spell! I know that one well! B O G U M I L! Bogumil Bartodziejski! I love the Polish names, ar sí, 'tis just the Irish gets me. Agus foilsíodh an dán sin sa chnuasach An Liú sa Chuan. Machnamh is ea an chéad dán eile ar chás na bhfear a dh'imigh ar an mbád bán as Éirinn i ndaichidí agus i gcaogaidí na haoise seo caite, agus go mórmhór iad san a dh'imigh dtí Sasana. áit ar chaith, nár chathair mar a tuar do mhórchuid acu go deimhin. Thá an fear sa dán so ina aonar maidin lae Nollag agus ní mór dó dul agus leigheas na póite a dh'fháilt dó féin. Is péintéireacht den teideal céanna leis an ealaíontóir Seán de Paor a spreag an dán féin, agus Scuaine Mhaidin Lae Nollag is ainm dó. Corraíonn a chorp caite cimilín ramallaí dá shúile is rancann na mílte frídín síos teann líne solais ina threo, iad ag canadh Jingle Bells os ard ina chluasa. Caitheann de an seana-bhairillín bréan is aimsíonn órlach Major sa luaithreán lán ar dh'fhág sé faide chaite ann nuair a fáisceadh an bheatha as aréir. Éiríonn leis na cosa a chur fé ar pharthais is an gal tiubh a dh'ól siar. Cuimhníonn ar dhíchaoineadh na hoíche aréir. Cuardaíonn lena mhéireanna i bpócaí folmha. Ní aithníonn sé an fhírinne ar aghaidh sa scáthán. Baineann rásúr geitiúil braon fola as an leiceann mhílítheach. Is greamaíonn sé cúinne de chiúis an Irish Post dá dhíol. Sleamhnaíonn leis amach síos go bun na sráide tréigthe, isteach fén áirse, ag cadráil leis na céadta buidéal folamh caite sa chlós, saighdiúirí cloíte ar pháirc an áir. Aimsíonn bior an tseaca sa mhuinéal é is ardaíonn sé a bhóna. Tugann stracfhéachaint thar ghualainn. Éalaíonn thimpeall go cúl doras. Seasann i líne. Is fanann ann go foighneach. Tháinig an iris nua liteartha Aneas ar an saol i mbliana ó Ionad Litríochta na Mumhan, fé láimh an eagarthóra, Simon Ó Faoláin, iris bhreá a bhfuil idir phrós agus fhilíocht inti. Seo anois dán liom a foilsíodh sa chéad eagrán san. Baineann an dán leis an milleadh athá á dhéanamh ar shaol agus ar phobail na tuaithe ag polasaithe pleanála na n-údarás áitiúla, go háirithe ins na ceantracha Gaeltachta, agus tagraíonn sé leis, is dócha, don aimhréir uafásach athá tagtha idir an duine agus an timpeallacht nádúrtha. Mar sin, seo chugaibh radharc an Fholair. Thug cuid acu thimpeall anso leathmhilliún ar leath-acra talún. An radharc, a dúirt an gníomhaire, ní bheidh a leithéid aige éinne. Ach thá iolar os ceann pháirc na faille a' faire, is nach aige siúd athá an radharc is feárr sa pharóiste. Ar pháirceanna mar a mbíodh gráig bhaile, sé theaghlach in aon lá amháin díbeartha ar an mbád bán ná maireann fiú a sliocht inniu. Ar dhíonta snasta na dtithe nua, buailte isteach ar a chéile chun teann le doirne dúnta, a gcuid geataí uathoibreacha fé ghlas, ar eagla go ngoidfeadh éinne uathu a gcuid uaignis. Ar dhaoine go fuadrach, i mbun a gcúram cloíteach, is fén am a thagann luach a gcuid saothair bíonn an cluiche caillte. Mar nár thugadar fé ndeara an saol ag sleamhnú go slítheánta shórsta. Ar thaobh a clé, mar a bhfuil cnós na gcnámh inar caitheadh creach na dtiarnaí gan trua ina gcarnáin. Ar fheirmeoir fánach a nimhíonn talamh toisc nach mór do gach rud a bheith marbh roimh shíolchur. Ar thrí thráiléirín i gCuan a' Dúin a bhíodh tráth ar fiuchadh le hiasc. Ar ghlúin úrnua ná haithníonn fiú amháin madra a gcomharsan. Is ná labhrann, ach amháin nuair is gá a rá go bhfuil an áit so meillte le strainséirí seanfhaiseanta is ná tuigeann siad a gcuid seana-chainte. Cruinnigh do chuid nirt is buail anuas de ruathar, a Iolair, as do sheasamh draíochta ar an aer, as do radharc luachmhar ón spéir. Ach seachain is bí beacht, le heagla gur coinín galrach do chreach. Anois, an chéad dán eile a léifidh mé daoibh, scrígh mé é i mí Márta na bliana seo, i rith na dianghlasála a tháinig leis an gcéad ráig den gcoróinvíreas. Foilsíodh é san eagrán speisialta den iris Comhar. Ar leithilis. Nuair a thiocfaidh na blianta orainn agus go n-imeoidh cuimhní ar strae, Cuimhnímis ar ghrian mhilis earraigh, ar thráigh tréigthe, cosc ar an bhfuadar is go haerad práinneach ar ceal. Suite in íocshláinte na táimhe ar úrghaineamh meala, gan farainn ach draíocht na dtonn is duileasc rua droichead liú ar charraig thais, Tá ciotal stáin ag caitheamh tobac ar thine cipíní raice, blas deataigh ar chupán tae athá níos saibhre ná aon Americano. Cuimhnímis ar shiansa na n-éan, i seilbh arís i ríocht na spéire, ceol cruinne séide osna mhín ar bhachlóga toracha is a mbláthanna ag pléascadh. As allas ár gcnámh, na prátaí síl ag síneadh gus na hiomairí, ár mbuíochas measctha tríd an ithir mar éarlais bhuain do shál na bliana seo chugainn. Cuimhnímis ar gheallúintí an earraigh úd, nuair ba Dhomhnach ár n-óige aríst gach Dálach, tost an tsuaimhnis ar an dúiche agus ins an easnamh, flúirse. Ar an gceathrú lá de mhí Mheán Fhómhair sa bhliain 2005, cuireadh Frances Newton chun báis i Texas sna Stáit Aontaithe le hinstealladh marfach. Thóg sé 8 nómant uirthi bás a fháilt. On the 14th of September 2005, Frances Newton was executed by lethal injection in the state of Texas. It took her 8 minutes to die. An tine bheo i gcuimhne ar Frances Newton. A craiceann mar éabann le hais éadach geal cadáis, ar an leaba shingil ghlan tá creasa sábhála, sa seomra sciúrtha nín ponc as ord. Tá gach rud chomh bán. Díbríonn smeach a méire boilgín, Chíonn sí loinnir an tsolais i mbior na snáthaide agus is spéaclaí glé snasta mar a meallfadh smidín dubh amháin an ócáid. Airíonn sí guth cianársa á glaoch abhaile ar chosán uaigneach an athmhuintearais, ach tá a cosa gearrtha fuilteach, a béal tiartha ag an ithir rua. Amuigh i ngort an chadáis ní shéideann siolla ina treo, seinneann ceoltóir na gormacha ar chaoláin is féitheoga a thionchair. Dúnann sí a súile mar airní, is a beola mar shútha talún méithe, braitheann luisne teasa ina gnúis ó chaor thine Mississippi athá fós gan múchadh. The Burning Fire. Skin like ebony against bright cotton cloth, on the clean single bed there are safety belts. In the scrubbed room nothing's out of order, everything is so white. Flick of a finger banishes a bubble, she sees the reflection of light in the point of the needle and in clear polished glasses where one black speck would spoil the occasion. She hears an ancient voice calling her home on the lonely path of reconciliation. But her feet are cut and bleeding, her mouth parched by the red earth. Out there in the cotton field, no puff blows her way. A musician plays the blues on the sinews and strings of her guts. She closes her eyes like sloes and her lips like juicy strawberries feels the burning glow in her cheeks from the Mississippi fire still raging. Is aoibhinn liom bláthanna. Tá siopa bláth áirithe i nDún Garbhán gurb ann dó ó bhí mé i mo leanbh, agus gach uair a ghabhaim thar dhoras an tsiopa, súim isteach lán scamhóige den mboladh cumhra a thagann as. Cuirfidh mé críoch le mo chuidse inniu leis an dán seo a mhachnaíonn ar obair an bhláthadóra. There's a certain scent you get when passing the open door of a florist's shop. It's probably that concentration of exotic smells in a small place, and when a little of that mix escapes, I inhale it with great pleasure. So I'll finish off today with this poem, which is a little reflection on the work of a florist. An Cailín i Siopa na mBláth. Osclaíonn sí agus dúnann sí dallóga gach lá. Análann sí cumhracht chrysanthemum is gasanna, féachann thart uirthi mar a seasann 12 rós dearg go dóchasach ina mbuicéad stáin. Bláthaíonn gach séasúr in éineacht ina gairdín. Scarann tiúilipí a mbeola is beireann scéalta ón Ísiltír chúithi. Néataíonn sí na cártaí beaga a dh'fhógraíonn focail a bhíonn deacair a rá, is féachann ar na ribíní gorma is bándearga a bheidh le ceangailt. Déanfaidh sí cúpla fleasc inniu, b'fhéidir, do thragóid éigin nár tharla fós. Is nuair a thiocfaidh cúig chun a sé, scuabfaidh sí suas na piotail a thit, tarraingeoidh sí an doras ina diaidh, is fágfaidh ócáidí an todhchaí slán fé ghlas go maidin. Agus foilsíodh an dán sin in An Liú sa Chuan a d'fhoilsigh Coiscéim sa bhliain 2007. The Girl in the Flower Shop. She opens and closes shutters every day, breathes the perfume of chrysanthemums and stems, Looks around her at 12 red roses standing hopefully in a tin bucket. In her garden, every season blossoms in harmony. Tulips part their lips and bring her stories from the lowlands. She neatens little cards carrying words that are difficult to say, and looks at the pink and blue ribbons yet to be tied. She'll make a couple of wreaths today, perhaps, for some tragedy that hasn't happened yet. And when five to six comes, she'll sweep up the fallen petals and stems, pull out the door behind her, and leave the future safely locked up till morning. Go raibh míle maith agaibh.